La non nangli lun hadi. Hala Hindi pen nangli kapinchong hadi. Laso alun along mane penang an atum comment mane lason AI pensi kapinchong. Ase kijum thiklo pu lason penang an atum nangliphan nangkero dolo he. Si studio along binong ma mate lason BandLab tangho, FL Studio mane lason nangli methang si chomonai ma pusi neli nangliphan nangkarju thusi. Ne abang ke hadi la isi keparjume aphan hadi. Mane edit dun, asapso edit dun chat bokam alam abang lo. Mane la isi keparjume aphan ke hadi ne abang ta lapu thang chine he lapu klembom, klembom, klembom. Mat methang chine pin te ason chiman longdetlo. Ma hadi isi abang jumi ason mandetlo. Anparke music lahai ta la non ahut ke la phone along music conversation music generator pu do mati. Aji pen la spelling flute and guitar, guitar and flute pu tong te la guitar ase pen la pongsi ase vangphit ti mati. Lason ajuk pensi asapso endun chatlo, anparke la BandLab ajuk pen ta asapso endun chat, endun chatlo. Mat la isi hini app pen lapu bonai chat, bonai chat, bonai chat mat ke la AI ason man, ma ason mandetlo. Kalang di. Tangte nangli labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan non nangli kopisi labangso aputhak ningje dunpon te? Labang ke alangtum pima nangmatha aling pamatha nang, ta ne abang kelun abang ke ne nisi ahok veklo he. Ahok vek pusitame nisi aloko si ne abang ta la AI pu ason thot asi dokdun thot pu kam he. Lason abang lo. Tangte nangli rong lapen nangli hem sarpi sarbura amen nangli nangkethanji ma? Neli rong ke Bohapi lapu Tumpreng West he. Anparke la neli sarbura amen ke Dipen Phangcho pulo, anparke neli pai amen ke Kamini Milikpi pulo, anparke neli men ke Gaurav Phangcho pulo. Nang non mat charlibom ke konat lone? Ne non ke kecharli abang ingtonkoklo, lasi lun ahin si asapso charlidunbom. Ko-an nang pen tong nangli kecharli pejut dun lone di? Ne class 10. Class 10 an. Tangte nangli non akimi ma lason studio kedamji tangho, lason nangli kachepethik tang do ma nangli ning arlo? Do. Oh. Alun abang ke ne pima kelun ning ke lun thek lap, lun thek lap he. Mate bang nangkebisas ajoine si, ta thang pudunde mat dojoilo. Te nangli non labangso alun nangli methang la non kelun cheng pusi neli nangliphan lakhadet pu he. Mane lake emethang si nesi kelun ke kelun hedi. Mate nesi alokot nesi along abang hedi. La mane jumesen sena characters ase asapso jokdun chok. Nangli asapso la non nangli parjuji ma? Laso alun he. Labangso non kachethang, mane viral detlo labangso alun abang lasi nangli asapso la Karbi Anglong arat aphan nangli voice pen mane than pachini tha mane parju tha. Mane nangliphan choningri thu pu abang. Asap ta chokbo mate. Son lo. Oh, asapso mane la Karbi Anglong arat aphan nangli mane ning pangsam jin ta nangli parju tha pu abang. Chok, chok. Tangte dei parjupo. Oi, ta, ta. तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई, तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई, जिंदगी में बात बन गई। आंखों में आपकी खूबसूरत सी दुनिया, क्या बता आप कसर हो गया आपके इश्क में, अपना जीवन गुजार दूं तेरे हर खुशी मेरे। मंजूर हो गई। An. Choro lo, nanglitum ahem mate nanglitum a family along bang ansi, mane nanglitum korte bang an lo? Nelitum korte bang thom, ingjir bang hini. Oh. Tangte la nanglitum akorte atum non mat ke lapu charli bom lang ma? Lapu lo. Bio la. Kalang di. Tangte nangliphan neli non last nangkarju thuji abang lason henlo ye. Labangso non nangli lun viral tetlo pusi mane hala Nigom Teron si nangliphan nang upload pilo mati di. Labangso comment along pen nang an mane AI pensi laso alun pen ke mane kabonai mate hala paper mate la thumbnail lason hedi. Penang an laso comment neli theklonglo. Si labangso comment aputhak nangli la non Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopisi pudunji? La nephan ning kangsam atum ahok nangketin atum la ning kangsamdun atum punte la ning ningsamdunpo nang support dunpo lapen ahok nangtindunde ning ningsamdunde atum ke nang support dundedetpo. Anke ne abang kepuji abang ke nang support dun ta la rat atum alam lo, support dunde ta rat atum alam lo. Kalang di. Nangli non labangso alun viral det pen ajok nangliphan mane abang mane lason neli mane album shooting detpo pu ya nangliphan nanghang atum dolo ma? Do ke dolo mate nephan abang ke nang bisa sedat ajoine si cancel phak tilo. Kalang di. Te next abang nangli mane lason Karbi Anglong arat aphan nongnam mate nongnam keme kevanji aphan nangli next studio along jongsi nangli dam tangte. Dam ke damdappo. Alun abang ke, alun ta tok-etlo he. Nangdampo aphan. Si next mane laso next paklang pulo tangte nangli mane studio mate lason record adim ladak henlo mane lason proof jongsi nangli paklang theklo pulote tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nongnam mate lason akeme vanpo pusi neli mane nangliphan tame chorolo he. Lasi ako Karbi Anglong arat atum tame nangliphan ahok veklo labangso a singer ke pusonsi nangliphan nangmandetpo. Lasi non neli nangliphan lapu-ansi nangliphan nangkarju alamthe ke kangtonlo lasi next nangli labangso AI pen pu ahin ma hedi. Mane hala thumbnail mate la studio lahai nangli lyrics lahai ahin an sitame ketok pen ke mesen sanlo po. Sitame neli nangliphan nangkarju abang ke la, min non neli nangkarju thu abang ke laso AI pen pu ajoine mate BandLab pen si kachebonai pu hai ahui ajoine si ne nangliphan lamthe nangkarju. Lahai hui ajoine pen lo ne la nephan rat atum nangkebisas ke. Si chorolo Gaurav Phangcho nangliphan, lasi neli nangliphan labangso voice pen mate nangliphan nangchingki thulong apot chorolo lasi neli puthot mo next alun along abang le nelitum chihut chipu dang deng le dengponlonang. Oh, acha.